Йышӑннӑ ҫак тивӗҫлӗ вырӑна. Алексей, куракансенчен ыйтса пӑхар-ха. Сцена ҫинче тӑракан конкурсантсенчен кам гран-прие ҫирӗшӗ? Хытӑрах каласамӑр эпир илтместпӗр. Мӗнех, Алексей, санран пулӑшу кӗтетпӗр. Паллах, эпӗ яланах кӑмӑллатӑп ҫакӑн пек самантра вуламашкӑн, палӑртмашкӑн. Раҫҫей шайӗнчи ҫирӗмӗш фестиваль-конкурсра, Кӗмӗл сасӑ конкурсра Гран-прие ҫӗнсе илет. Кӗмӗл сасӑ 2019 конкурсра Ксения Захарова! Акӑ вӑл чи ҫепӗҫ сасла, чи уҫӑ сасла, чи илемлӗ сасла чиперкке Ксения Захарова. Ксения Захарова Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӑн Гран-при ята тивӗҫет. Унсӑр пуҫне Ксенийӑна ноутбук тата гитара парса чыслатпӑр, алӑ ҫупатпӑр туссем. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тӑрӑшакан Ксения Захарова ҫирӗммӗш юбилейлӑ кӗмӗл сас.